Noorem Caesar sain Tremljuga. Täna oli kevadtormi üks suurim lahing vist. Võta mõne sõnaga kokku. Katastroofiliselt lärmakas, ülipalju vastas, segane. Ühesõnaga konkreetne kevadtormi lõpetus. Soliidne ja nii nagu ikka kaitsevale kombeks. Tärisseda sai, joosta sai, nii nagu ikka. Sul jookseb metsas olla nüüd kolmas nädal, praegu on kell vist 11 õhtul, sajab vihma. On see tavapärane, oled väsinud? Mille peab see on tavapärane siis, kui asi jääb kevadtormi? Enne kevadtormi olid mingi kaks nädalat kuuma ilma ja nii kui kõik lootsid kevadtormi, saab minna sama ilmaga, siis tuli padukad seega. Noh, siin nädalake oli sooja ilma, aga nüüd jah, tavapärane, pigem tavapärane. Tänase lahingu käigus poole pealt sinust sai kompani üle. Jah, mind õnnistas sellega siis väga vana hea käskus oli minu number sees, ehk siis asenduskeemlaks käiku ning ma olin poole lahingu pealt kompani üle, seda siis raskuspunktist mingi kilomeetri teises suunas, omamata igasugust taju, mis kus toimub ja nii edasi, et sai improviseerida käigu pealt, aga teiste rõõmu ülematega koos, siis sai midagi kokku genereeritud ja lõppkokkuvõttes õhtuks siis mingi plaaniga välja jõutud, et noh, vaatame, kui edukas ta tuli välja, hommikus on pigem teada, praegu siis juba väga midagi teada ei saa, eriti. Juhtimispunkt langes vangi, see pärast? Oja, langes küll. Leiti üks nõrg koht sisse, saab pressiti jõuga lihtsalt ja võeti ära kõik, mida võtta endis, kaasa arvat meie kompi üle, tema abi ja ilmselt mingi sidemed ja kõik muud tegelased ka. No enne kui ülemused analüüsima hakkavad, kuidas sa toime tulid, mis sa ise arvad, kuidas sa toime tulid? Esimese korra kohta, suure õppuse kohta ja nii vähes info kohta, kui mul võimalik oli, lisaks sellele, et mina ja mu sidemes olime ainukesed mehed kuskil metsas, ümber ringi oli mingi brittide rühm, pigem hästi, aga tulevikus äkki paremini. No vastu mängisid täna ameeriklased, britid, kes kõik veel, kuidas nendega koos võidelda on, kuidas nad vastasena on? Vastasena on ikka nii nagu sõdurid ikka, NATO väljaõppeses suht seal hullu midagi, aga pean vahekohus ja kõik need situatsiooni, mis nad edasi üks on pool koomelind, aga tuleb leppida, nagu öeldakse, et tähtis on seda kõrgem eesmärk ja üldisem pilt, et kõik ei peagi jõudma madala tasandil. No nagu ma ütlesin, kõva lahing on möödas, kell on 11 öösel sajab vihma, mis nüüd edasi saab? Ma loodan, et võiks vähemalt olukordale pausi peale panna, valida mõne siukse märjama samblase koha, pikali heita ja kõik, siis on vähem see, et ei tunne erinevust, et riided on märjalt samal märgis, ongi hea magada. Selga, aitäh sulle!